L'émission Je vous annonce l'Évangile, rendue possible par Kato Karaoké, présentiel 2023. Mele gbeƒã ɖem dziɖoɖo nyuie la na mi. Migavɔ̃ o. Mawu ɖeɖe ko so. Egbe kwasiɖa 70lia le ha la ƒe kwasiɖa me. Si nye Siamlɔm 30lia. Mawu ha blibo la katã le Jean Chrysologue kple Juliette kɔkɔewo ƒe azã ɖum. Dziɖoɖo nyuie abe ale si Mateo kɔkɔe la ŋlɔe ene. Ta 30lia tso xexlẽme 44 yi se ɖe 52lia dzi. Le ema yi me la, Yesu nɔa lo siawo dom na ameha la bena, Dziƒofiaɖuƒe la ɖi kesinɔnu si woɣla ɖe abɔ aɖe me. Ame aɖe kpɔe eye wògatsɔe ɣla. Le dzidzɔ si wòkpɔ le eŋuti ta la, eyi ɖatsɔ nu siwo katã le esi la dzra eye wòƒle nenem abɔ ma. Dziƒofiaɖuƒe la gaɖi asitsala si le dzonu nyuiwo dim. Esi wòkpɔ dzonu ɖeka si ƒe asi sẽ ŋutɔ la, eyi ɖatsɔ nu siwo katã le esi la dzra eye wòƒlee. Dziƒofiaɖuƒe la gaɖi ɖɔ si woɖi ɖe ƒu me eye woɖe lã ƒomevi geɖewo. Esi wòyɔ fũ la, wohee va gota eye wobɔbɔ nɔ anyi heƒo nyuiawo nu ƒu ɖe kusiwo me. Ke wotsɔ manyomanyoawo ƒu gbe. Nenema ke wòanɔ le xexea me ƒe nuwuwu. Mawudɔlawo ado go ama ame vɔ̃ɖiwo kple tso ame dzɔdzɔewo gbɔ eye woatsɔ wo aƒu gbe ɖe kpodzo la me. Afi ma avifafa kple aɖukliɖuɖu la nɔ. Yesu gblɔ na wo bena, Miese nu siawo katã gɔmea? Wogblɔ nɛ bena, Ɛ̃. Egblɔ na wo bena, Eya ke ŋuti agbalẽfiala sia agbalẽfiala si wowɔ nusrɔ̃lae na dziƒofiaɖuƒe la la, eɖi aƒetɔ si ɖea nu yeyewo kple nu xoxowo ɖe go tsoa yeƒe nudzraɖoƒe la me. Aƒetɔ la ƒe nya ye. Kafukafu ye dze na wò Kristo. Ŋugbledede. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Fofo kple dada, Kristo yomedzelawo. Lododo siwo míese zã ɖe ya, wole mía yɔm le mía kpem be míanɔ agbe abe Kristotɔ nyuitɔwo ene na Mawu Fiaɖuƒe la. Egɔme nye be míeɖo atsɔ nu sia nu ana, míatsɔ nu sia nu sa vɔ le míaƒe agbe me ale be agbe mavɔ wòasu mía si. Nu sia nu si míenye eye nu sia nu siwo le mía sia, woɖo la kplɔ mí míage ɖe Mawu Fiaɖuƒea me alo míazu Mawu Fiaɖuƒea me viwo. Míaƒe lɔlɔ̃ ƒe afɔɖeɖewo, dɔmenyɔnuwɔwɔwo, míaƒe edɔdeasi siwo míexɔ wo katã, míɖo la tsɔ wɔ dɔ asubɔ amegbetɔ ƒomea. Nɔvi veviwo, kpui ɖe koa, Gbeƒãɖeɖe dzuɖoɖo nyuia to míaƒe agbenɔnɔ me akpe ɖe mía ŋuti be Mawu Fiaɖuƒe la wòasu mía dometɔ ɖe sia ɖe si. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo, ŋugbledede sia nekpe ɖe mía ŋuti egbea, nekplɔ mí míazu Kristo ƒe dɔgbedela vavãwo, ɖaseɖila nyuitɔwo. Benjamin Gbemina, SVD dɔgbedea tso Lucia Kɔkɔe ƒe hanɔƒe le Bagida le Lome ƒe Episkɔpo hanɔƒea me ye tsɔ ŋugbledede sia na mi. Lɔlɔ̃tɔwo, míele egbe kwasiɖa wuiadrelia ƒe dzidzedze nyuie biam na mi. Azã nyuie na ame siwo katã wodzi egbe, ame siwo katã le azã ɖe ɖum. Tɔxɛ ɖe, míedo azã bɔkɔɔ na mía nɔvi Jean Chrysologue-wo alo Yohanes-wo, azã na Juliette-wo katã. Mía ame siwo katã le nuxaxa vevesese me, míatsɔ míaƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe Aƒetɔ la dzi, axɔ na mí, magblẽ mí ɖi o. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me, ne wokafu Yesu Kristo.